Et muss e gringen Nohaltegkeetsminister an déi Regierung kommen, well soss geet dee ganze Kaméidi rëm lass. Mir hunn et jo gesinn, se waren am Stater Gemengerot nach net een Dag an der Oppositioun, du hunn se eng Pressekonferenz gemeet. An iwwer wat hu se sech opgereegt? Ma iwwer de Wuesstum an der Stad Lëtzebuerg, iwwer de Wuesstum an der Stad Lëtzebuerg, deen net genuch berücksichtegt wier ginn an der ganzer Diskussioun iwwer am Schäfferot. An dobäi, mengen ech, waren awer och déi Gring lo 12 Joer am Stater Schäfferot, de Ban de Gaasperech, wee soll deen decidéiert hunn hei an der Stad Lëtzebuerg, wat eng eenzeg Katastroph gëtt, waren do déi Gring net derbäi? Een Dag an der Oppositioun, patsch, 180 Grad, lo gëtt erëm Pressekonferenze gemeet a lo gëtt erëm an all Quartier an der Stad manifestéiert. Duerfir komm mer kucken, datt mer zumindest ee Gringen als Nohaltegkeetsminister och an der Zukunft an der Regierung hat. Wat war dat da sou roueg an sou flott elo déi.